Hatiku dan hatinya. Weh, nakke Kana tantamu, kana tantamu. Nah, kita ini ada di mana ya? Kita mau pigi acara bubur. Ini penghuni-penghuninya. Cah. Ih. Nah, ini lagi masak-masak ini. Persiapan bubur. Nah, kita ini ada di anu, di apa lagi namanya? Di tempat kebun-kebun. Nah, pergi liburan. Karena kebetulan tidak ada job. Ca bubur. Bukan mantong tena nalaku pallu nia'pi. Lanre kamma pallu na tena jania taraji. Anjo ri subangngang. Oh, garelle bapparo. Weh, sannenna bibede. Siapa lagi pare kue katene labu ka. Besarna mo anaknu ni Sadi. Tadi bapaknya. Oh, anu, balla'-balla'. Balla'-ballatta? Nia' kare nanu wara passanni naung lonjo'-lonjo'. Yang penting tena natiroang. Oh, ri subangngi nammukkulu. Bang. Engka pira sikko? 10. 10 seri teng kuanai. Lalu menjadi grup kan pasti mun nanti apa potong apa yang sudah ngisi jangan ada lagi. Tanganku kecil. Biar tangan dikasih masuk jadi. Dina ganganna anne. Sibuk na foto e. Iyo. Ah, ya, ya. Iya. Sampai punna terkasiang buburu. Ya. Nai timboro. Den tawa, anjo dalam balla. Oh. Tawang kulle. Bubur sudah masak. Ini sudah masak ini. Ini bubur sudah masak ini, coy. Suasana kampung toh. Bapaknu.